Hello, nyob zoo rau txhua leej txhua tus. Hnub no ces coj poj niam na mus nrog niam tais thiab yawm yij lawv tsev, saib lawv puas tua qaib los tsis tua npua peb noj na. 30 yuav xaus lawm ces yuav rov coj poj niam mus xyuas niam tais thiab yawm txiv, saib poj niam kom zoo zoo siab los khwv noj khwv haus ib xyoos na. Ces hnub no ces yuav mus rau zos Qab Tsuas, Qab Tsuas Dawb. Ces Hmoob Dawb nyob ces hu Qab Tsuas Dawb. Ces muaj ib lub qab tsuas dub dub nyob ces Hmoob Dub, Qab Tsuas Dub no. Yuav hla lub zos Qab Tsuas Dub mus rau zos Qab Tsuas Dawb na. Ces nrog wb thiab ua ke mus saib zos Tsuas Dawb puas muaj tub ntaus pob tub ntaus tub lub me ntxhais zoo nkauj ua nyab na. Ces lub sij hawm no wb ob niam txiv sawv kev ntawm zos Laj Vim, lus Hmoob hais tias zos Laj Vim, lus Suav hais tias zos Puam Pov. Thaum ntej muaj cuaj lub roob cuaj lub pov, zos Puam Pov. Lus Nyab Laj hu tias Laj Vim lossis Laj Txais. Ces ib sawv kev ntawm no mus rau zos Tsuas Dawb na. Ces npaj siab nrog wb mus. Ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na, no yog yawm txiv lub tsev na. Wb tuaj txog ntawm yawm txiv tsev lawm. Yawm txiv tsev ntawm no ces yog kuv poj niam thiab niam tais nkawd nyob ntawm no na. Hnub no ces wb tuaj txog yawm txiv thiab niam tais tsev lauj. Cov dev no qhuav wb tshaj plaws, tsis paub li tiag. Cas yuav nco yus ua luaj thiab. Ces tuaj txog lawm ces yuav mus xauj lawv pov pob nto ntiv tej lawm. Yawm txiv kuj nyob hauv tsev kawg thiab na. Yawm txiv nyob hauv tsev, ces wb mus hauv tsev ne. Mus hauv txiv txhiaj tsev, no yog zos Qab Tsuas, hauv cov kwv tij tsev, neeg coob kawg, neeg coob na. Los, neeg sib dug li no tuaj noj mov na. No yog txiv Nkauj Khais, peb tuaj noj mov ntawm Qab Tsuas lawv tsev na. Cas koj tsis noj xiab ib, koj noj puas xiab cuaj? Yog yuav tos kom peb tuaj thiaj tau noj na. Tos peb tuaj koj thiaj tau noj xwb. Txhob txwm tos peb tuaj mam tua npua noj, qab heev ces peb yuav noj na. Yog hnub no qhov xiab yim na. Tuaj, tuaj, koj kuv ib txhij tuaj. Tab neb tuaj neb tsis tshua muaj tsheb neb tuaj txog lawm qab zos. Kuv tuaj puag ntxov, txog puag ntxov. Nyob nram tiaj nrad. Kuv tuaj pem. Tias neb tuaj ntej tab neb tsis huaj, neb tsis huaj ne. Pom neb poob qab ke tau kuv cia tuaj ntej. Mov los nyob mov qab kawg, cov zaub mov xis cov no na, qab kawg ncho pa lug li no na. Ua ib tag kis tav su nkaus li no thiaj tau zaub tau mov noj ua tsaug rau tsev neeg. Thov kom tsev neeg xyoo tshiab muaj noj muaj haus mus ntxiv no na. Ces tam sim no peb noj mov twb txhiaj tsev tas peb tuaj yuav kab tsib. Yuav kab tsib coj los noj no yog. Yog los pob no. Yawm txiv ob tug tib los tim tsev, ces nqa mus ti kom lawv thiaj tau noj. Ces daj tag li. Ces peb cov neeg coob na, peb yuav kab tsib lawm. Leej twg nyob ze tuaj pab yuav kom tag na, yuav tag tiag na. Tuaj pab txhawb nqa peb thiab pab peb yuav thiab kom tag thiaj tau nyiaj na. Leej twg xav yuav ces tuaj pab yuav kom tag na. Hais dab tsi no tub? Dab tsi no? Dab tsi no? Ntshai kuv tham hluas nkauj kuv tsis qhia thiab na, kuv tias kuv ib sim hluas tag no twb tsis muaj hluas nkauj ntsia yim ib muag lawm es laus na ces ntshai. Kuv saib thaum hluas koj kuv ib tug zoo nrog lawv tus nyiam sub ne. Kuv saib thaum wb zoo nrog lawv nyiam sub, nyiam wb laus wb tsis zoo yog. Kiag nram qab tsuas na, peb noj mov pem txiv txhiaj tsev cag ces peb yuav los nram lawv chaw ua si. Lawv cov poj niam kuj tuaj nrhiav nrhiav pob ncaws ncaws npaum ua si thiab, rau qhov txiv neej ncaws ncaws tau ib ntus no qaug tag. Tsiab peb caug hnub no yog xiab yim lawm na, ces tshuav ob hnub thiab peb xaus peb caug lawm. Peb Hmoob Nyab Laj xaus peb caug luag thoob txhua qhov na. Tom no yog cov txiv tsev, tab tom ntaus tuaj lub puag tom no na, tso lawm na, ces lawv yuav ntaus ntaus saib puas tau noj na. Lawv kuj ntaus deb tshaj plaws muaj li kaum los tshim lawm na, muaj li kaum ob tshim li lawm, deb heev. Ub, tsis raug, tsis raug li thiab. Ntawm no ib co tias yog niam tsev, ib co tias yog cov ntxhais. Kuj tsis paub tias tus twg yog niam tsev tus twg yog cov ntxhais li thiab na. Tom no ces yog peb cov txiv neej tuaj saib. Ub, hnub no neeg kuj tuaj coob coob thiab, sawv daws kuj lom zem kiag li xwb. No yog lub zos qab tsuas, neeg kuj tsawg, muaj li 48 Hmoob xwb. 48 es muab xam los txog peb 100 neeg ua yim ces peb coob lawv li 88 lawm na. Ces lawv kuj tsawg peb li 88 lawm, lawv kuj coob tsis cawg peb. Peb lub zos ces kuj yog ib lub zos loj coob, ces kuj lom zem tsawv thiab. Tuaj txog no no ces yog lom zem li no ces yeej lom zem heev na. No yog cov txiv tsev. Ces lub sij hawm peb mus saib lawv cov niam tsev ncaws pob thiab ncaws npoov saib puas lom zem thiab. Lawv kuj hnav ris txhua qhov tag tuaj lawm na. No yog ib tug ntxhais nyob rau nram qab tsuas. No yog kuv cov npawg li ntxhais, ub, zoo nkauj kawg li, rog nthav thiab zoo nkauj heev na. No yog tus ntxhais. Koj lub npe hu cas? Yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Thoj na, zoo nkauj na, tus ntxhais no na, zoo nkauj tshaj plaws na. Koj yuav ncaws npoov os? Los, mus dhia si los. Ho yog ib tug ntxhais tab tom yuav los rau khau mus ncaws npoov na. Neeg kuj coob thiab lom zem kawg hnub no ub, lawv kuj ncaws tau muaj ceem kawg li na. Ces tsam no ces yog lawv ncaws pob, tsam no ces lawv ncaws pob xwb ces kuv nyob pem no tsis thaij ka. Ces kuj muaj cov ntxhais rog rog zoo nkauj ua nyab li ob peb leeg thiab na. Tab sis muab txog tsis coob li pem peb rau qhov zos yau thiab ces zos tsis coob li pem peb ces no yog feem coob ces yog cov niam tsev cov txiv tsev ces tsawg tsawg xwb. Cov txiv tsev ncaws tau ib ntus no qaug tag lawm ces tuaj ncaws tsis tau, lawv ncaws ncaws yuav tsaus ntuj cov txiv tsev mas tuaj ncaws ib tib pliag xwb na. Cov ntxhais yuav nrog cov niam tsev ncaws lawv tus yeej los puas yog? Lawv ncaws hauv dej los lawv ncaws ua si ne? Lawv lam ncaws ua si xwb. Ces tib pliag no saib lawv cov ntxhais thiab cov niam tsev yuav ncaws pob rau peb saib saib puas zoo saib li cas na. Tau tib pliag no peb mam saib ntxiv. Ua tsaug nyob zoo rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus, ces ib ob niam txiv zoo siab tshaj plaws hnub no wb twb mus saib niam tais yawm txiv los lawm. Ces lub sij hawm ib ob niam txiv los nyob ntawm no ntsia ntsoov mus rau puag tim lub zos Tiaj Tsawb no na, nram no ces yog lub zos Tiaj Tsawb. Kuv cov kwv tij nyob tag nrho nram lub zos Tiaj Tsawb no lawm, tiam sis tu siab ntau lub sij hawm tsaus ntuj lawm ces ntshe wb yuav mus saib tsis tau kwv tij ntag lauj, ces wb yuav mus tsev, mus tom tsev kuj ze ze mus tib pliag txog lawm. Ces kaj ntug lwm hnub yog muaj sij hawm ces kuv mam tuaj thiab mam coj peb tuaj saib kwv tij nram no. Ces nram no yog kuj yog ib qhov chaw uas zoo nyob thiab xis nyob thiab zoo nyob tshaj plaws, ntsia ntsoov mus rau pom txhua qhov txhua phab txhua meem na. Kuj siab kawg nkaus li thiab tam cov tsev dawb vog no no na, lub zos nram no nyob kiag ntawm ib qab no. Ces kuj nyob tsis deb ntawd mus kiag li tib pliag li 2 nas this xwb ces txog li lawm. Ces deb li no, ces wb los puag tim qub qab qub lwg no los ces nyob puag tim ib qab no, wb los tim cov roob no los. Tej toj roob hauv pes no kuj xis nyob kawg nkaus thiab. Ces tsis paub lub xyov mas tib pliag los xwb os, tseem nco nco lawv kawg li os. Mam nug poj niam saib poj niam coj poj niam tuaj xyuas niam tais yawm yij lawm poj niam puas zoo siab los tsis zoo ces nej mam nug poj niam na. Kuj zoo siab kawg tab sis mas tsis tau nrog lawv pw ib hmo ne. Ces kuv twb coj koj mus xyuas niam tais yawm txiv lawv los ces koj twb tsis tau coj kuv mus xyuas kuv kwv kuv tij. Kuv twb coj koj mus xyuas koj neej koj tsav. Ces ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, wb zoo siab kawg nkaus uas nej los nej kuj txhawb txhawb nqa wb, ces wb thov ua nej sawv daws tsaug uas nej ho pab kom sawv daws sib pab txhawb nqa wb thiab, wb ho kom wb muaj zog thiab muaj siab thaij duab me ntsis. Ces noj peb caug no tag ces wb yuav thaij duab ua liaj ua teb los muaj, wb yuav thaij duab mus ua lag ua luam los muaj. Ces wb xav tias wb yuav coj peb tsoom Hmoob kom tsis hais kev lag kev luam lossis kev liaj kev teb los kom txawj ua, kev lag kev luam los yuav tsum qhia thiab kom peb Hmoob txawj ua. Ces wb yog ob niam txiv kuj siv kev khwv nyiaj los ntawm ntau yam, ces wb txawm txom txom nyem kawg nkaus wb txawm siv tej koob thaij li no thaij xwb, ces wb txawm siv lub xov tooj li no coj los thaij duab, tiam sis wb yeej nquag ua kawg thiab wb tseem txom txom nyem kawg na, ces thov nej ho txhawb nqa wb thiab. Ces saib kuv poj niam puas muaj kev zoo siab, niam tais los saib nws puas muaj kev zoo siab muaj ces nws mam li hais qhia nej na. Wb mus nram niam tais los mas kuj muaj kev zoo siab thiab zoo siab uas kuv tus hlub nws kuj coj kuv tuaj wb mus saib niam tais lawv ib chim lossis tuaj nrog lawv nyob ib hnub ces lub sij hawm no twb tsaus ntuj lawm, ces wb yuav rov qab los mus tsev rau qhov tias niam tais los kuj nyob ze ze wb thiab ces wb thiaj tuaj mus ib nyuag hnub lossis li ntawd xwb ces wb tsam no lub sij hawm no los kuj tsaus ntuj thiab ces wb yuav los mus tom tsev na. Ces muaj lus uas zoo siab kawg nkaus li na. Ces zoo siab niam tais txiv hluas lawv kuj qhwv nqaij rau wb nyob ntawm no na. Txog tsev ces wb mam muab cov nqaij no ua nej nrog wb nrog peb noj cov nqaij yawm tais yawm txiv lawv qhwv saib puas qab. Tej zaum ntxim qab kawg na, ntsia ntxim qab kawg. Tej laus ib txwm hais tias nrab rog xya ntshiv no na, ces muab txhoov kiag ces ib yav rog ib yav ntshiv ces muab ua kiag noj ces ntxim li qab kawg. Coj los xya kiag zaub ntsuab thiab mas peb lub neej Hmoob no ces noj peb caug yuav xaus lossis noj peb caug no xaus mus liaj mus teb los ces yeej yog muab nqaij txhoov xya zaub ntsuab thiab ua kua noj mas, uas tsis ua kua kib qhuav xya zaub ntsuab thiab mas qab kawg. Ces lawv ntim cov nqaij uas ib yav ib sab rog sab ntshiv ntawd na, ces wb yuav coj nqa mus ces wb ua peb noj, nej leej twg nyob ze ces nrog wb noj, cov nyob tsis ze ces lim hnub lim xyoo nej los ces wb mam ua cov nqaij ib nrab rog xya ib yav ntshiv ntawd peb noj no na. Ces lim hnub yog tias nej nyob deb lim hnub nej los ces peb mam noj ua ke, ho cov nyob ze ces thov caw tuaj na, ib chim tsaus ntuj no ces wb ua cov nqaij ib yav rog ib yav ntshiv coj los noj no na. Lawv kuj tos tos wb kawg, lawv tseg tau ib co nqaij rau wb, tiam sis lawv tseg tseg los wb tsis tuaj ces pas tab wb tuaj txog ces lawv muab thau los wb noj ces twb tsw lwj tag na. Ces lawv kuj tias lawv tseg rau wb no ces kuj tsw lwj tag ces yus niam thiab yus txiv ces yeej tos npaum li ntawd na. Ces rau qhov wb yog tus vauv hlob na, ces lawv hlub kawg li. Lawv cov vauv yog coob coob tab sis lawv tsis tos, lawv tos cov vauv hlob li wb no kom tuaj no na. Tab sis wb kuj muaj phooj ywg ntau. Wb hnub no xis lawv kuj muaj muam kiab muam thiab kwv Foom nkawd yuav tuaj saib wb tiam sis tuaj txog nrad ces lawv maj tshaj plaws lawv mus nrhiav nyab rau lawv tus kwv thiab lawv los tsis tau pab wb txhob li ntawd ces lub sij hawm no muaj xis lawv muam kiab muam thiab kwv Foom nkawd thiab ces yuav lom zem zog thiab tab sis tu siab lawv maj mus nrhiav nyab ces cia tso lawv mus nrhiav nyab lwm hnub peb mam ua si dua na. Ces ho nco nco caum wb thiab lub sij hawm peb yuav mus tsev txog tsev saib muaj li cas wb mam tsom peb. Ces lub sij hawm no wb twb los txog tsev ces kuv muab cov nqaij no uas yog kuv niam muab rau wb yuav los ua rau peb noj hmo na. Ces lub sij hawm no kuv tab tom muab coj los txiav thiab muab coj los txhoov coj los kib rau peb noj hmo no. Nws kuj yog kuv niam nkawd muab rau wb na, kuj yog cov nqaij npua Hmoob ces yog li no xwb. Nws kuj rog thiab ib nrab ntshis thiab ib nrab rog li no. Coj los ua peb noj seb qab npaum cas na. Cov nqaij no yog niam tais muab na, ntshe yuav ntxim qab heev li na. Nej saib na, kuv tab tom npaj ua li no na, muab coj los ntxuav ces mam li txhoov ua na. Ua ib qho. qho xwb. Ib qho ces muab khaws cia tag kis peb mam li noj dua. Vim rau qhov tias peb tsev neeg no peb tsawg tsawg xwb ces ua ntau ces noj tsis tag ces tag kis nws kuj tsis qab lawm. Ces ua li no ces noj tag ces tag kis rov qab ua dua tshiab tshiab thiaj li qab na. Kuv tab tom muab coj los txhoov ua li no rau peb noj no na. Nej sim saib ib pliag peb kuv ua tau seb ntxim qab npaum li cas na. Hais kuj Lub sij hawm no ces kuv twb txhoov tag na. Kuv twb txhoov tag ces yuav npaj coj mus kib rau peb noj na. Kuv txhoov ib qho me me no ntxiv thiab thiaj li txaus noj na. Tsis paub txhoov li os, yog nej pom mas txhob luag na. Tab tom txhoov tag li no ces kuv mus muab lub hnab coj los nim qhov no coj los khaws cia rau tag kis peb mam noj rau tag kis. Vim rau qhov tias peb tsawg tsawg xwb ces ua li no xwb los yeej noj tsis tag li lawm na. Ces coj khaws rau peb noj tag kis na. Saib na, ces kuv twb muab kiag lub yias coj los mus kib li no ntag na, coj los kib li no. Ces li no, ces ib pliag ces siav kiag li ntag na. Ces ib pliag ces peb yuav tau noj tiag li na. Siav li ntag na. Lub sij hawm no ces twb kib nqaij siav thiab coj los rau kiag rau ntawm no ces peb yuav noj li na. Ob tug muam tsis noj thiab ces tshuav kuv niam thiab kuv txiv peb leeg xwb, ces peb noj li no na. Kuv tus txiv los nws kuj tsis tau los thiab.